Omrok sobo, cisini nang. Ginin tom ka bokrok. Tahu kono kebang ma Tiprasa lukurok saiba manja kono jeta chong mani gana wong kake o Tiprasa bai Tiprasa tangai thui hor kosok laite tong kosong lukurong no tangai tong kara chakra ria jeta magiting bani ekhacha nai tom chang lai rong no tangai lama kasi bui silai guli nani nangkha BJP party ni borok o party mung party mani jagang ke Khumulwng amsayo belanya mung khana totok te ajago Tiprasa lukurong ke tong kesang kerika hor doba belanya nanglai jak so ani baitol de dara mana songtring ni o update video no pulani theka paita joti na dite joto kam hamia sawi manaite sung laithana salose obunite video srami rijak bubo obunite video sram ka hinba je takar jala o Tipra mathabai BJP panchayat segi bulalai thi hor kosok laim ini a video se sung sawi rijak te joresnong a video nugia kongke sini YouTube channel ni description box sung link riwi rijak norong enti thangini a video no belanyo naimano manake o video ni description box sung link riwi rijak a jeta laithang salo sung a video sramai rimani inke norong bon nai naji ediba inke sungle kasokong sawir nai bobo Tipra mathapo bobo BJP po sung hake walai bulai tonglai khake sini Tiprasa hamkrai haka sini greater triplan agreement rok kebang mate sini haka roman script rok sung abunite buro phat khalinai tapno Tiprasa se thanja kerei o choba lamao kerei kake sungle tamo sasinai abo norombo kamke wansung naji je miani horo 10ta somoyo jeta magiting bani khane rongke ba magiting jani ja phalite dugan of khainai nogo kipilpuru a jagani BJP ni leader rok khekba BJP party khai tongnai rok ama magiting bani khane rongno lama kasui bomani mampli belaino sungno khate a jaga wahan hai tomtom chalongnai rok manake Khumulwng am chayo tomtom chalongnai rongno boti lama kasui thaske spragite yatheyak belaino baksa ke ba yathek sokapo baksa ke ba bokhor phatike belaino mampli rongno khake bkhayogote a bising bo yathek rogo guli ro kokani bo sung saiman ka to kokhano jata tamunrang bo biduni mampli nugi tomma kana belaino silai gulini mampli amo belaino ke masisa borong a silai rok biang makana te borong ni uklogo borong no power ri tongnai sawas ri tongnai abo sabo tawu belaino kokna makasa jak kheke ba sungle kasokong sawir nai nungbo Tiprasa bobo Tiprasa se hake chongmari kana walai te thei kosok laikake alka dopani borok yapa khorobui belanyo mananai amno sung Tiprasa lukorok sung wansuk te kelayu sung kisa misa masama banyo abo hake hedam dari prona kokrei tangi hinmale kubikong sanai sungbo tabuk norombo sungno joli jage tomma kana tangi sin bagai hamia aba hake kok sai video sram rokni nungtu nokaba haitu nokaba mane jasekba nokthang nu yathang sungle kasokong sanai Tiprasa joto kam hamia ke buji tonglite neng angse siang kake o tebo sia tongu menake belaino te dung kona besa rogo tebo Tiprasa sia tongu ngle borongno bahake siri nai nugri nai tubunai sung Tiprasa sinai nungla site kisa misa masama basete sung thei kosok lai tongloing keke te ayang kona rongni Tiprasa lukorok belaino masa manungya aborongno sabsar nai sab kharinai aro belaino wansuk tai kelayu teke sakok bo Tiprasa rok belaino salblum no te okok no tinyo khukursa chongo haste hapang se joto ekang kake tangi ajago BJP bases Tipra motha bulanjani nangkhate akok rong no tinyo belaino kebma Tiprasa lukorno bo proshno khalajak ge tabo o Khumulwng elakaro Tipra motha bai BJP da bulai sung to aro saimenja to kisini je biduni update sung saimamani kake magiting bani khainai rokno lama kasui silai guli rekha BJP party ni borok hai hinai sinaro update chokpaika so sungbo sinaro je proof evidence jeta update tongo jeta sini team ni borokaro sungbo akong no tinyo sabai sukrubi sai tongo hediba jorese nungbo khoroksa BJP party pan khaitokate nungbo khoroksa Tiprasa kake jesa party pan khaitong thung party be kuno connection kri tobke Tiprasa ni sobao eknite Tiprasa masaya manung yawo subadi bo Tipra motha party pan khaitong thung bo masaya manung yakeke nung bono nasigi subai sardi wansorong ni bahai tomong samong norong nadite abono nai sikidi sini Tiprasa rong kake tetam sanai kisa masama manung mabainote hedam dari phunosinai sungle kasokong sawir nai Tiprasa hake thei kosok lakeke sini next generation ni chrai rok tam wansung nai takpono kebangma Tiprasa lukorok mai masia tuimanung ya sana thangke angno thingmoti mai masia tuimanung ya te belanyo sungkeri borok te abake tongkhake sungle tangai buni topni borok bai pajagi tongnaba
nijini ha nijini dopani bagai se sengle chidingnai tei ajago kwbangma tei hospital logo tabuk Tiprasa lokorok bujagoi klai tongba khe jeta mugitung bani khainai rok nangle wasute nai borong haino se mugitung bani khai chai tongmani tabuk boni yathaya khamya klai tongkha tei borong nole sabo nai tei borongni family member rong sabo charanai kharinai borongni bwsa bwtui bihik bwsa ngle wasute nai thini nung kisa misa masama banyo jeta buni yathaya sbarni tei bongni family nole sabo nasingnai aro kisa wansutai kalayu tabuk a tomtom chalnai rok borong yathaya kwbang khe borong bahke tomtom chalugui ajinai borongni nokni borong no bahke charinai kharinai tei abobo alka dopani borogi Tiprasa thwi kaisa tangai bujilaya wngba a mugitung bani khainai rok bwse kosto khe tei mugitung phaphalui ni nok khati samasya belanyo haikba aji pai chari tei boni nong nukung kosto mosto khepano choli tongma kana he diba tabuk boso hospital o kalajeng keke bini bwsa bwtui bahake porinai bini bihik bwsa bahake kanmung sumung kanai abobo wansuktai kelayo abo jorano saiman chinai bahaibo sengbo saiman jate tini update video no sengkebno kam hami bo saya jenugo abono sawo so norongbo o video no belaino share khadite Tiprasa lukorongno o video no share khadi joto kam hamia saimana jat jeta o monthly o tama wngkha tei a hospital rogo belaino borok kwbangma kalajak khe ke jeta bujana belaino khadi susu tei o jago angase monthly robo phunugi mangala oro belaino yathaya kwbai rokno monthly rokno seng phunu togia norong naina musung kha sini description box o WhatsApp channel ni link riwijak endi thaini norong follow khainai naina di ang already no riwinai WhatsApp channel o tei o monthly video no kisa naina di Tiprasa aiglok thang Torok bo jago accident nang khe sari আমার কি দোকানো বড় আমার পয়সা কম যা আমি দোকান কি তো দোকান আছে খুমুলুঙ্গ দোকান তাকে আমি কে গুরুগুnya তাও কাকা দোকান কিসা ও থানে উপর তাকে তাও নং টমাটানিয়া নাইয়া পুরিয়া আনে তো গুলি হলাই guli kongnai rong chira sini guli kongnai rong no আমার চিনি sini jong na nong nole norok bai borok bai le norok tam gusmar mane dusman tong ya sub ya kakak kun dusman kerinyo ge ni no yetiko guli khairika samla tokha amena guli na borok le kojona borok tongmai ji boro aku kali wo kojo tong sini ya bor aku thoni nokoda ya pute borok ke norok khornai nugo boro khornai kakak bai boro ngai to kobang ta sin duman tongmai anga di ko somni wo bor nai tongani pakai yang sin duman ko sam thapar ke amane ina thage ane ane guli na kita karang kana pongani ana norok ni bo jagale norok guli kokha ada kan musam no kar sin duman musam bo jaga bo nuko khumulwng duman baro ani ni mo bidut kami sundu mana itu kakak pamung man norok pamung man norok dugan soi thanai tong mata amrok sobo chisini nang ginin tom kha bokhorok padi bai kita apa kaset tom calon naik itu Tapi kayak aku nih,